Bueno, hola a todos. En este video les voy a mostrar pues la siguiente parte para crear una PCB usando una máquina CNC. En el video anterior vimos cómo obtener los archivos .nc usando el software FlatCam, ¿sí? Una vez obtenidos estos archivos, vamos a usar entonces nuestra máquina CNC para eh, grabar la PCB, ¿cierto? Nuestra baquelita virgen. Eh, Listo, entonces eh, lo primero que vamos a hacer acá es abrir eh, el software Candle. El software Candle en su versión, aquí les vamos a mostrar la versión, en su versión 1.1. Este software lo pueden descargar de internet. Listo. Entonces ahí acabo yo de abrir el software Candle, ¿sí? Ahí acabo yo de abrir el software y entonces esta es como la interfaz que tiene el software. Y una vez abierto, yo me voy a fijar que la máquina CNC sea reconocida pues por el computador. Esta máquina CNC que vamos a usar es la 3020 Plus, ¿sí? Enseguida les muestro pues como el manual de usuario para que miren al menos de cuál es la referencia de la máquina CNC, pero es esa pues que yo les acabo de decir. Eh, y vamos a hacer pues la interacción de nuestro PC con la máquina a través de este software Candle. Pues para eso lo primero que voy a hacer es que me voy a asegurar que la máquina CNC, sí, sea reconocida por mi PC. Para eso entonces vengo aquí a administrador de dispositivos y me fijo en qué puerto, miren que aquí en puertos COM y LPT, en qué puerto aparece este, este dispositivo, este hardware. Miren que aquí dice que se llama USB Serial CH340. Este CH340 pues es un microcontrolador que se encarga de la interfaz USB serial y esta máquina 3020 Plus tiene una tarjeta que usa ese microcontrolador pues para hacer esa, esa comunicación, ¿cierto? Entonces, yo ya sé que mi PC la está reconociendo en el COM4, ¿sí? Entonces vengo acá donde dice servicio, ¿sí? Opciones, aquí en el software Candle, y aquí en servicio opciones, pues voy a tener varias opciones pues para, para configurar, ¿cierto? La que más me interesa en este momento es esta, aquí en el puerto. El puerto debe de decir COM4 porque es en el puerto en que lo está viendo mi PC. Y la velocidad, los baudios van a decir 115.200. Listo, me tengo que cerciorar de esto, pues. Una vez hecho eso, entonces sé que el software Candle pues está reconociendo el puerto serial por donde el puerto USB por donde se va a comunicar con la máquina CNC. Listo. Eh, si al abrir el software Candle les aparece aquí una alarma, sí, aquí donde dice estado, les aparece una alarma. Esa alarma se quita pues acá con este botón de reiniciar, ¿sí? Y desbloquear, ¿sí? Entonces ya ahí se supone pues que la máquina eh, está lista pues para empezar a trabajar, ¿cierto? Y el software pues la está reconociendo correctamente. Para cerciorarme puedo bajar acá. El software Candle pues es un software realmente sencillo de manejar. Digamos que acá inicialmente me va a mostrar eh, como el diseño pues de la PCB que quiero grabar. Miren que esto acá es un eje coordenado, ¿cierto? X, Y y Z, ¿sí? X, Y y Z. Entonces, ese eje coordenado es en esta pantalla, pues, en esta parte de la pantalla me muestra el eje coordenado y aquí tiene como unos botones de control, ¿cierto? Y de comandos. Eh, l- los comandos importantes los vamos a ir viendo tras de este video, pero yo voy a bajar acá para probar que la máquina digamos, esté funcionando. Entonces voy a venir aquí donde dice control manual, ¿sí? Y voy a mover la máquina con estos botones en el eje X, ¿cierto? Con estos dos y con estos dos en el eje Y. Entonces yo me fijo que pasos está en uno, fit
está en 2000, lo puedo dejar en 2000 y voy a mover la, la, el lucillo o la punta pues de mi herramienta, de mi máquina CNC, ¿sí? Entonces la muevo y ella debe responder, ¿sí? En este momento pues la CNC respondió. Si yo la devuelvo, mírenla acá, ahí se puede ver pues aquí en el recuadro cómo se va moviendo, ¿cierto? Entonces ahí se está moviendo, significa que la máquina está respondiendo pues a los comandos que se les dan desde este, este panel pues de control y de comandos. También me puedo venir aquí a la sección usillo y ponerle una velocidad, en este caso está a 7000, yo voy a ponerlo a girar con este, lo pongo a girar a través de este botón para fijarme pues que la máquina sí está respondiendo, ¿cierto? Entonces ahí la máquina empezó a girar, aunque no se ve bien en el recuadro, pero el taladro pues empezó a trabajar, ¿sí? Entonces lo puedo parar otra vez de ahí. Miren que él me mostró aquí en tiempo real que la punta estaba girando. ¿Listo? Bien. Entonces ya la máquina ha sido reconocida, ¿sí o no? Ha sido reconocida pues por el software Candle y lo he comprobado pues. ¿Sí? Entonces ahora lo que voy a hacer es abrir mi, mis archivos .nc, ¿cierto? Entonces voy a abrir mi primer archivo. Voy a dar aquí, archivo, abrir. ¿Sí? Y acá, pues voy a venir acá donde dice Copper Bottom, que fue es el archivo, pues, .ns que me va a permitir hacer el grabado, pues, inicial de la, de la PCB, ¿cierto? Lo voy a abrir. Listo. Entonces miren que ahí, en en esta, en esta sección, pues, de la pantalla del software, me muestra, pues, que estoy en el eje coordenado, me muestra donde yo tenía mi diseño, ¿cierto? Me muestra mi diseño, ¿cierto? Ya como está listo para grabar y me muestra incluso las dimensiones acá, más o menos en X 16.7, en Y 51.7, estamos hablando de milímetros. Y bueno, esas son más o menos las dimensiones de mi diseño, ¿cierto? Entonces este es el diseño que vamos a grabar. Pues antes de grabarlo, lo que vamos a hacer es crear un mapa de alturas. El mapa de alturas va a venir acá al, a la cámara. El mapa de alturas es un mapa que hace el software Candle real. El software Candle pues lo realiza para compensar las irregularidades en la superficie de mi baquelita virgen, ¿cierto? Esta baquelita acá, pues yo he sacado ya varios trabajos y voy a sacar este otro diseño acá en este espacio que me cabe, ¿cierto? Eh, esta baquelita, aunque nosotros nos la venden como plana, parece plana cuando uno la compra, ella tiene irregularidades en su, en ese plano, ¿cierto? No es completamente plano, hay subidas y bajadas, ¿cierto? Si uno las pudiera medir, pues, con instrumentación especializada, podría ver que no es completamente plano. Y para el grabado de una PCB es importante, pues, que la tarjeta o esté plana o hacer una compensación de esas irregularidades, porque esas irregularidades representan un, un problema a la hora de grabar pues mi PCB. Entonces, lo que voy a hacer es crear el plano de alturas, que es el plano que me va a permitir compensar esas irregularidades. Entonces, me va a venir acá, ¿sí? Y me va a venir a Candle y vamos a crear el plano de altura, ¿cierto? Entonces, para, para crear el plano de altura, lo primero que voy a hacer es escoger mi cero en X, Y y Z. Sí, Eh, el cero en X, Y y Z es el punto, es este punto acá, ¿sí o no? Miren que esto es como un eje coordenado, esto se puede mover porque es en 3D. Entonces mi cero es este de acá, ¿cierto? Entonces yo le voy a decir a la máquina dónde, de todo mi espacio de trabajo, dónde va a ser ese cero, o sea, dónde van a ser más, dónde dónde voy a yo a elegir ese cero, ¿cierto? Entonces, lo que voy a hacer es, con este movimiento, aquí en el panel de control, en el control manual, voy a moverme y voy a escoger el cero en XY arbitrariamente, ¿cierto? Como arbitrariamente es donde yo quiera. La idea es que sea en un punto que a mí me permita, pues, tener control sobre el material o sobre el área de la baquelita donde se va a grabar, ¿cierto? Entonces, no es que sea donde me dé la gana, sino que
en un punto donde yo sepa que el diseño se puede grabar, ¿cierto? Entonces miren que acá, enseguida les voy a mostrar bien, yo tengo un espacio de más o menos eh, 3 centímetros por 8 centímetros libres acá para hacer mi grabado, ¿cierto? Entonces ahí me cabe mi diseño, porque es de 1,6 centímetros por 5,1, ¿cierto? Ahí me cabe mi diseño. Entonces yo voy a escoger un 0XY tal que me permita eh, grabar, ¿cierto? Mi baquelita de manera adecuada, ¿cierto? Entonces voy a venir acá y voy, con el control manual me voy a mover ya un pasito, ¿sí? Y voy a escoger, como les dije, voy a escoger en un punto, eso es donde yo quiera, pero voy a escoger en un punto donde más o menos yo pueda decir, ah, bueno, acá este quiero que sea mi 0 en XY, ¿cierto? Entonces, yo ahí, miren que ahí se puede ver cómo se va moviendo pues el husillo con la herramienta, ¿cierto? Que en este caso es una presa en B, y yo le voy a decir que más o menos ahí quiero que sea mi 0 en XY. Entonces, eh, cuando esté seguro de mi 0 en XY, ¿cierto? Cuando ya lo escogí, puedo venir acá arriba a esta parte de que dice control y decirle, hey, ya escogí mi 0XY, se le va a decir a Candal que ese es mi 0 en XY. Se le doy a este botón que dice 0XY. Digo, ese va a ser mi nuevo 0 en XY, ¿cierto? Entonces ya tengo mi 0 en XY escogido, ¿sí o no? Ahora me falta el 0 en Z, ¿sí? Para el 0 en Z, entonces, para el 0 en Z, vamos a hacer lo siguiente. La máquina viene con unas sondas que las deben estar viendo en este momento. Ah, bueno, esta es la referencia de la máquina, 3020 Plus. Sí, este es el manual, pues, por si quieren investigar más acerca de la máquina. Entonces, viene con unas ondas. Entonces, la idea cuál es? Es que una de estos caimanes rojos quede conectada a la superficie de la vajilla, ¿cierto? Esta se está conectando a través de este agarre metálico, entonces está haciendo contacto, ¿cierto? Como contacto eléctrico con este agarre metálico, o sea, ahí hay continuidad eléctrica, ¿sí o no? Y el otro lo voy a conectar acá a la punta, ¿sí o no? Pues al conectarlo ahí a la punta, ¿la idea cuál es? La idea es que cuando esta punta, que ahí ustedes puede que no alcancen a ver, pero está sobre la superficie, es decir, aquí hay más o menos eh, medio centímetro entre la baquelita y la punta, ¿sí? No está completamente pegada a la superficie. Entonces, la búsqueda del cero, ¿cómo la va a hacer la máquina? La máquina va a empezar a bajar en el eje Z, ¿sí? Y cuando toque la baquelita va a hacer continuidad eléctrica. Entonces ella ahí va a parar y me va a decir, hey, hice continuidad. Ahí donde hace continuidad, o sea, justo donde la herramienta toca la baquelita, es donde yo quiero poner mi cero en Z. Entonces, una vez conectadas las ondas, ¿sí? Voy a volver a grabar a Candle, ¿sí? Voy a volver a Candle y le voy a decir, con este botón que hay acá, le voy a decir, este botón se llama Z Pro, ¿sí? Vamos a ver si me aparece el nombre. Bueno, con este botón que se llama Z Pro, ¿sí? O 0Z, él lo que va a hacer es lo que les dije, va a bajar el husillo, va a bajar en el eje Z hasta hacer continuidad eléctrica con la baquelita. ¿Listo? Entonces le voy a dar clic ahí, él baja muy despacio y cuando se detiene, si se fijaron, aquí se puso verde, ¿cierto? Aquí se puso verde y cuando ya se detuvo, miren que aquí dice listo. Significa que ahí dice contacto con la baquelita. Entonces ese es mi 0 en Z. Entonces me vengo a este botón que se llama 0Z. ¿Sí? Vamos a ver si aquí me aparece el nombre de este. Miren que dice medición de Z. ¿Sí? Este otro botón dice 0Z. Entonces, miren que en este momento él cree que en Z está diciendo en menos 13,9. No, le voy a decir que ese es mi 0 ahora. Cuando yo haga clic acá, miren que este se puso en 0. ¿Sí? Entonces, estas son las coordenadas, ¿cierto? De trabajo. Entonces ya estoy en 0x, 0y y 0 en z. Entonces otra vez recapitulando, el 0 en x yo lo escojo arbitrariamente, pero teniendo en cuenta unos criterios que me quepan mi diseño en el área de mi baquelita, ¿cierto? Y el 0 en z
yo lo escojo justo donde la máquina hace el toque con la baquelita, o sea, hace continuidad eléctrica, donde la herramienta, perdón, o sea, mi presa en B toca la baquelita, justo donde la toca, y es mi cero en Z, ¿sí? Entonces, ¿cómo lo hago? Conecto las ondas, vengo acá a hacer la medición de Z con este botón, cuando él toca, se detiene y yo le digo, ese es mi cero, listo. Una vez escogidos mis ceros, ¿cierto? Cero en X, Y y Z, puedo podría retirar ya estas ondas. Listo. Yo en este momento no las voy a retirar porque voy a hacer el plano, el mapa de alturas. Sí, si ya tuviera el mapa de alturas listo, pues ya no necesito las ondas. Una vez yo ya no necesite ni escoger mi cero en Z ni mi mapa de alturas, yo ya no necesito las ondas. Entonces enseguida las vamos a quitar. Por ahora miren que ahí están conectadas. Listo. Entonces vamos a venir acá. Listo. Entonces acá vamos a hacer el mapa de alturas. Para hacer el mapa de alturas vamos a subir acá en este panelcito de control y voy a venir acá a la seccióncita que se llama mapa de alturas. Pues le voy a dar al botón crear, crear, ¿sí? Y eh, aquí escojo pues las características de mi mapa de alturas. Eh, Miren que cuando yo escogí mapa de alturas, él puso un recuadro rojo acá, ¿cierto? Este recuadro rojo. Le voy a dar acá donde dice automático para que él ajuste ese recuadro al área de mi diseño, ¿sí? Porque es posible que ese recuadro rojo por defecto esté más grande del área de mi diseño. O sea, que él va a intentar hacer un mapa de alturas más grande. No, no me interesa. Me interesa solo que haga el sondeo del relieve ahí donde voy a grabar mi diseño, ¿cierto? Entonces, yo voy a decirle que en este momento me haga un, un mapa de alturas en este momento está de 4 por 5. ¿Eso qué significa? Que va a ser 20 toques. Miren que ahí se pueden ver los toques. Uno, 2, 3, 4. Uno, 2, 3, 4. Y 5 en Y, ¿cierto? Uno, 2, 3, 4, 5, ¿sí? Entonces lo voy a dejar así, va a ser 20 toques. Con esos 4 por 5, o sea, 20 toques, él dice que se va a demorar 4 minutos. ¿Sí? Si yo aumento el número, por ejemplo, va a decir que haga 10 por 10. 10 por 10, miren que aquí me aparecen mucho más toques, ¿cierto? Va a ser 100 toques, pero se va a demorar 20 minutos haciendo ese mapa. ¿Sí? No es necesario en este caso. En este caso no es necesario porque realmente el área que ocupa mi diseño es pequeño. ¿Sí? Si fuera un área más grande que ocupe mi diseño, entonces sí tendría que hacer un mapa de alturas, digamos, más detallado. ¿Sí? En este momento no me interesa hacerlo tan grande, entonces de, de 20 toques va a ser suficiente para mí. Entonces escojo 4 por 5, este que dice ZB1 y ZH-1 es importante que esté así, ¿cierto? Y una vez escogido eso, le voy a dar aquí donde dice medición, ¿sí? Con los caimanes, miren que las ondas, acá se ve en el recuadrito, las ondas aún están conectadas, ¿cierto? Le voy a dar donde dice medición. Entonces cuando le dé donde dice medición, miren que va a empezar a hacer toques, ¿sí? Va a empezar a hacer toques. Pues hace el primer toque y se mueve al siguiente, se mueve al siguiente, se mueve al siguiente, y así hasta más o menos hacerse una idea de cómo está el relieve de esa área donde voy a grabar, ¿sí? Miren que ahí va. Este software Candle es muy bacano porque me va mostrando como los movimientos, como en simultáneos, ¿cierto? Me va mostrando simultáneamente, me va haciendo los movimientos acá. Miren que en esta punta que él me muestra está haciendo los mismos movimientos que está haciendo la máquina acá, ¿cierto? Y voy a mostrar pues para que vean. Miren que estos son los movimientos que está haciendo la máquina pues en esa, mírenlos ahí, ¿sí? Entonces, en este momento pues vamos a dejar pues que él termine el mapa de alturas que se demora 4 minutos, ¿sí? Y continuamos pues con el, con el video. Bueno, en este momento ya está por terminar nuestro mapa de alturas. Eh, Aquí ya él debería pues avisarnos el software Canvas que ya ha terminado. ¿Listo? Entonces si me vengo acá
El software Candle, miren que me dice que terminó el trabajo y se demoró eh, 2 minutos 20 segundos. ¿Eso qué significa? Que esa estimación que él había hecho de 4 minutos, pues era eso, solo una estimación. Él más o menos trata de hacer un estimado, pero ese no es el tiempo exacto, pues puede que se demore más en algunas oportunidades o puede que se demore menos. Se lo va a dar OK y voy a guardar. Entonces vengo aquí a donde dice archivo, guardar. ¿Sí? Entonces le voy a poner a este el nombre mi mapa. ¿Sí? Va a quedar con extensión punto map. Entonces ya sé que se llama mi mapa. Se lo doy guardar. Listo. Una vez de guardar, yo me puedo venir por acá y me puedo salir de este modo. Este es el modo de edición. Esta sección que me abre acá es el modo de edición del mapa de altura. ¿Sí? Entonces yo me puedo salir del modo de edición. ¿Cómo? Le doy acá donde dice modo de edición en la sección mapa de altura. Modo de edición. Y me salí. Listo. Ya el mapa está guardado. En caso de que no me aparezca acá donde dice mapa, mi mapa, le puedo dar abrir. Abrir y busco pues mi archivo. Se llama mi mapa. Miren que ahí tenía yo otro mapa, pero no, el que me interesa ahora se llama mi mapa. Abrir. Y le tengo que seleccionar acá donde dice usar para que él haga esa compensación. Si yo no selecciono acá, no pongo el chulito donde dice usar, él no va a usar el mapa de altura. ¿Sí? Entonces miren la diferencia, voy a tratar de que se vea así. Miren cómo se ve cuando yo le doy usar o no el mapa de altura. Si alcanzan a ver que hay una diferencia en la curvatura que hace acá cuando lo uso. Miren que se ve como una diferencia. Esa es la compensación de la que les hablaba. Él va a hacer una compensación dependiendo pues de las irregularidades del relieve, sí, o de que haya curvatura. Listo. Una vez tengo mi mapa y le doy usar, les voy a mostrar acá. Muy importante es retirar estas ondas. Listo. Estas ondas ya no las necesito para hacer el grabado, entonces las puedo retirar. Esta digamos que no me estorba tanto porque esta está sostenida de este tornillo, pero también la voy a retirar, ¿cierto? No me interesa que haya ondas ahí. Listo. Entonces, una vez ya tengo el- las ondas retiradas, entonces vengo otra vez acá y vengo otra vez al candle y ya le puedo dar enviar. Listo, entonces le voy a dar enviar. Pues cuando le dé enviar, él lo que va a hacer es, va a empezar a hacer pues el grabado de mi maquilita, ¿sí? Entonces él en este momento está ya grabando mi maquilita y aquí no se alcanza a ver, pero yo ya les muestro. Y aquí va mostrando simultáneamente esta punta, va mostrando por qué parte va, ¿cierto? Este grabado se demora aproximadamente 9 minutos 56 segundos, pero como les dije, es un estimado, ¿sí? Entonces ahí va haciendo mi grabado, les voy a mostrar pues cómo se ve aquí en la, en la cámara, ¿sí? Entonces ahí va haciendo el grabado. Es importante estar pendiente pues del, del grabado pues en el PCB. Ahí pues pueden observar cómo va quedando pues el diseño, ¿sí? En este momento el archivo que estamos grabando es el que se llama Copper Bottom, ¿sí? Y es el que básicamente hace las pistas y los pads, ¿listo? Es el que se encarga de crear pues las pistas y los pads, ¿sí? Eh, Muy importante, mientras él va terminando pues este grabado, que se va a demorar más o menos de 9 minutos. Reiterarles que esas ondas no deben estar conectadas pues cuando él empiece a grabar. Listo. La máquina tiene un botón de paro en caso de que, digamos, la máquina se les estregue contra la superficie, ¿cierto? O digamos que
arranquen la máquina con una de las ondas, que son los caimanes rojos conectados, pueden hundir el botón de paro de emergencia, ¿sí? Que está al lado derecho de la máquina. Aquí en esta toma no se puede ver, pero está al lado derecho, ¿sí? Ahora sí puedo te lo muestro. Eh, También muy importante, mientras se está haciendo el grabado, eh, es importante que ustedes cuiden su seguridad, ¿cierto? No se tengan cuidado pues con sus ojos, con sus manos, con sus dedos. Entonces la idea es que no acerquen sus dedos a esa máquina, ¿cierto? Es un motor ahí funcionando, sí, es un taladro ahí funcionando y no queremos pues accidentarnos. Entonces es muy importante tener mucho cuidado con nuestra integridad física, ¿sí? Entonces, cuidado con sus dedos, cuidado con los ojos, ¿cierto? Esto es una máquina pues trabajando y como les dije, puede salir esquirlas en algún momento, botar la punta y la punta sale volando, ¿sí? Entonces, para que sean muy cuidadosos pues con eso. Aquí les voy a volver a compartir para que vamos en el cambio. También se puede ver pues el trabajo, ¿sí o no? Miren que se va viendo aquí pues en la, en este recuadro se va viendo cómo la máquina va grabando y simultáneamente esta representación pues de la herramienta me va mostrando por qué parte va y cómo lo está haciendo, ¿cierto? Es importante que estén pendientes del trabajo como les dije y pues estar pendientes es estar pendientes si está saliendo bien. ¿Sí? En caso de que no esté saliendo bien, lo necesiten pausar o abandonar, pueden venir a estos botones para pausarlo de este botón o para abandonarlo de este otro botón. ¿Sí? Bueno, ahí va el trabajo. Eh, Cuando voy a pausar la grabación y cuando ya esté a punto de terminar, pues, continuamos. Bueno, en este momento estamos cerca ya de terminar pues con el primer paso pues de la creación de nuestra PCB, que es el grabado de la capa Born. ¿Sí? Eh, Les voy a mostrar por acá. Miren que ahí terminó. Él vuelve pues al punto donde yo le dije en que terminara y me dice que se demoró 10 minutos 27 segundos. Miren que otra vez es diferente al estimado. Él decía que 9:56, se demoró 10:27. Listo. Le va a decir OK y ya está pues la primera parte pues de nuestra PCB, ¿sí? Lo siguiente que vamos a hacer son los huecos de diferentes dimensiones. Entonces, para grabar los huecos, entonces me voy a venir aquí en dice archivo y voy a decirle aquí donde dice abrir. Entonces acá yo tengo los que dice drill 08, ¿cierto? Drill 08 es los huecos que voy a hacer con una broca de 0,8 milímetros de diámetro. Lo voy a abrir, abrir. Listo, entonces son esos cuatro. ¿Sí? Entonces, les voy a mostrar acá. Tengo que cambiar esta herramienta, ¿cierto? Esta herramienta que es una presa en B, la voy a retirar y voy a poner una broca de 0,8 milímetros. Entonces, para eso, lo que voy a hacer es, eh, primero voy a proteger pues la presa para que no se vaya a golpear. Y lo siguiente que voy a hacer es, con las llaves, esta máquina viene con estas dos llavecitas. La pequeña es para sostener el vástago, ¿sí? Y la grande es para sostener acá como este mandril, ¿cierto? Sí, listo. Entonces voy a aflojar, voy a aflojar. Y ahí si no me da espacio para sacarla, miren que ahí quedó como que es más grande la presa que el espacio. Ah, bueno, hay medio para sacarlo. En todo caso, si ustedes sienten que hay que subir esta para que trabajen más cómodo acá arriba,
Ahí no alcanza, con la cámara no alcanzamos a ver, vamos a ver si lo puedo enfocar. Bueno, no importa. En la parte de arriba hay una perillita que me permite subir un poco pues el motor, ¿sí? Entonces, tal vez así trabaje con más comodidad. Voy ahora a poner la broca de 0,8 milímetros, ¿sí? Voy a poner la broca y la ajusto. Inicialmente pues con la mano, ¿sí o no? Pero luego lo voy a hacer con las llaves, ¿cierto? Entonces, con este el pequeño, con este otro, el grande. Cuando yo ajuste una herramienta cualquiera, puede ser una presa o una broca, es bueno eh, hacer lo siguiente. Les voy a mostrar acá. Cuando yo ponga pues una presa o una broca, es bueno hacer lo siguiente, venir acá donde dice usillo y hacerla girar, ¿sí? Entonces voy a dar clic acá pues como en el panel de comandos, le voy a dar acá donde dice usillo y la voy a poner a girar, ¿cierto? Cuando la ponga a girar, yo voy a observar en la máquina que la presa o la broca, la herramienta que esté alineada, es decir, que no se vea torcida. Cuando gira se puede ver, si está torcida se ve que se amplía como el diámetro de ella, ¿cierto? Si está derecha, ella se ve igual parada que girando, ¿listo? O sea, el diámetro no aumenta al poner a girar el taladro. Eso es una prueba que puede ser de ayuda. ¿Listo? Pues ahí acabamos de cambiar la herramienta, ¿cierto? Ahí se ve que pusimos la presa y la apretamos. La idea es que la aprieten, que quede firme, pero sin exagerar la fuerza. No necesita que exageremos la fuerza. Ella debe quedar firme sin exagerar la fuerza porque corremos el riesgo de dañar pues algo. Entonces, una vez hecho eso, voy a volver a poner mis sondas. Listo. La sonda, recuerden que una tiene que hacer contacto con la baquelita, que lo hago a través de este tornillo que es este metal y hace contacto con el cobre. Y la otra va a hacer contacto en este caso, con la broca, ¿cierto? Entonces, que haga contacto ahí con la broca. Listo. Una vez las tengo conectadas, voy a hacer otra vez mi Z-Pro o medición de Z, ¿sí? Es decir, le voy a dar otra vez a este botón. Listo. Entonces, le doy a donde dice medición de Z. Recuerden, siempre que le den medición de Z, las sondas, estos dos caimanes deben estar conectados donde es una haciendo contacto con la baquelita y otra haciendo contacto con la herramienta, ¿sí? En este caso es una broca. Muy importante, cada que haga cambio de herramienta debo hacer la medición de Z y volver a escoger mi cero en Z. ¿Listo? Entonces, miren que ahí él terminó, acaba de hacer contacto, la herramienta acaba de hacer contacto con la superficie. ¿Listo? Entonces le digo que es mi nuevo cero. Miren que en este momento él dice que está en -8,2 milímetros en Z. No, ese es mi cero ahora. ¿Sí? Entonces le voy a decir acá con este botón de 0Z que ese es mi cero. Miren que se puso en cero. Y ahí la coordenada de trabajo. ¿Listo? Muy importante lo que les estaba diciendo. Cada que hagan cambio de herramienta hay que hacer otra vez, hay que escoger otra vez el cero en Z. ¿Cómo se hace? Conecto mis sondas, le doy al botón Z Approve o medición de Z y apenas él termine, haga el contacto, le puedo dar al botón cero en Z. ¿Listo? Ahora, muy importante, este paso es muy importante. Voy a mandar a que haga los huecos, entonces voy a quitar estas sondas. Estas sondas las voy a desconectar, ¿sí? No quiero que haya ondas ahí cuando yo ponga la máquina a trabajar. ¿Listo? Entonces le voy a dar en enviar. Bueno, y es importante esto. Cuando yo voy a hacer huecos, puedo usar o no el mapa de alturas. Sí, yo como ya lo tengo creado, lo voy a usar. Entonces vengo acá y ya sé que se llama mi mapa, le voy a abrir y lo voy a usar. Sí, cuando se hacen huecos no es tan importante, pero si yo tengo un mapa de alturas disponible, úsenlo, ¿cierto? Aunque cuando se hacen los huecos no es tan importante porque no, digamos que el, el movimiento en Z no es tan preciso, no es de
no es de 80 milésimas de pulgada, sino que él baja de una 1,7 milímetros, ¿cierto? Perdón, no es de no es de 80 milésimas de milímetros, sino de 1,5 milímetros, o sea, el movimiento es más brusco, ¿sí? Pero el mapa de altura se puede usar si lo tengo. Y le voy a dar enviar. Muy importante que no haya pues ondas acá en el espacio de trabajo cuando vaya a darle enviar. Le voy a dar ahí enviar. Él ahí va a hacer 4 huecos, entonces lo vamos a esperar pues porque no se demora mucho. Listo, ahí terminó. ¿Sí? Ahí terminó, ahí terminó. Entonces miren que me dice pues el tiempo transcurrido, le voy a dar OK. Ahora voy a abrir los siguientes huecos, ¿cierto? Archivo, abrir. Lo siguiente que tengo que hacer es el de 1 milímetro, entonces voy a abrir 1 milímetro y entonces tengo que cambiar la herramienta por una broca de 1 milímetro, ¿cierto? Entonces voy a venir acá, voy a subir esto, voy a subir pues el taladro manualmente para que sea más cómodo y con las llaves otra vez, con las llaves otra vez hago el cambio pues de herramienta, ¿cierto? Ya tengo mi broca de 1 milímetro por acá preparada para instalarlo. Listo, entonces esta es la broca de 0,8, ya no la necesito. Ahora la broca de 1 milímetro. Estas brocas parecen iguales, parecen del mismo tamaño. Tengo que hacer entonces el, el 0 en Z, o sea, el Z plug y después el 0 en Z. Si es necesario que lo hagamos porque digamos que pueden ser de diferente fabricante, pueden diferir en el tamaño de acá de esta punta, entonces es mejor hacer la medición de Z y el 0 en Z. ¿Listo? Entonces conecto mis caimanes, ¿cierto? Ah, muy importante, lo que les había dicho ahora, antes de conectar los caimanes, la puedo poner a girar para cerciorarme pues de que esté derecha la herramienta. Ahí me fijé pues que estuviera derecha. Conecto entonces los caimanes y me vengo acá donde dice medición de Z, al botón de medición. Miren pues que él empieza a bajar. Recuerden que si por algún motivo tienen que parar la máquina porque se les estrelló o por algo, por lo que sea, pueden usar el botón de parada, ¿listo? Pueden usar el botón de paro de emergencia que está al lado derecho de la máquina. Enseguida, como les dije, se los voy a mostrar. Listo, él dice que ya hizo el contacto. Pues como ese es el contacto, miren que él cree que estáis que en 9,3 milímetros. No, ese es mi cero. Ahora, cero. Listo. Tengo que quitar las ondas. Importante que las quitemos. ¿Sí? Y ya le puedo dar enviar. Ah, bueno, y lo del mapa también lo puedo usar. Le puedo dar abrir y usar el mismo mapa, abrir. Recuerden lo que les dije. Cuando se hacen huecos no es tan fundamental o no es necesario, no es tan crítico usar el mapa de alturas, pero si lo tengo lo puedo usar. Y antes de darle enviar, fíjense esta comprobación. Siempre antes de darle enviar a un trabajo, un grabado, unos huecos, un corte, lo que sea, fíjense que no haya caimanes acá, que no haya nada interfiriendo con el giro del taladro. Una vez se cercioren de eso, le puedan dar enviar. Pues ahí está pues la máquina trabajando mientras esto se va a demorar 1 minuto 14 segundos. ¿Sí? Voy a pausar la grabación y enseguida volvemos. Bueno,
En este momento hemos terminado de hacer los huecos que nos faltaban, que eran pues los de 1 milímetro y los de 2,3 milímetros. Y he quitado la última broca pues con la que hice los huecos. Muy importante, recuerden que cada que hice el cambio de broca, ¿cierto? O sea, el cambio de herramienta, volví a hacer el cero en Z, con el Z Pro y con el botón de cero en Z. Listo, eso es muy importante pues que lo tengamos, que hay que repetirlo pues muchas veces y no se nos puede olvidar. Ahora lo que voy a hacer es poner la presa de corte, porque es el último trabajo que nos resta, ¿sí? El corte lo que va a hacer es separar entonces mi diseño, que es este que está acá, lo va a separar de la baquelita, ¿cierto? Es decir, ya va a dejar un hueco así como este, como estos que hay acá, ¿cierto? Estos huecos. Y va a quedar separado pues mi diseño. Entonces voy a poner mi presa de corte. La presa de corte es una presa diferente a las brocas con las que hice los huecos y diferente a a la presa en B con la que hice el grabado, ¿sí? Es una herramienta especial pues para hacer el corte. Recuerden, apenas acabo de poner mi nueva herramienta, que es esa presa de corte. Voy a poner, puedo hacer lo que les había dicho de hacer girar pues la, el taladro para ver que esté recta, ¿cierto? Que no esté derecha que sí esté derecha la presa. Entonces la hago girar y me fijo pues que no aumente su diámetro cuando gira, ¿cierto? Es como hacerlo eh, a ojo, pues, es mirar que la presa o que la herramienta no aumente su diámetro cuando empieza a girar, ¿sí? Entonces una vez que veo eso, muy importante, pongo las ondas, otra vez una que haga contacto con la baquela, otra que haga contacto pues con la presa de corte, ¿sí? Y ahí le voy a decir entonces, le va a dar otra vez al Z Pro, ¿sí? Medición de Z. Espero que se detenga, miren que él va bajando, incluso acá me muestra cómo va bajando. Listo, hizo el contacto y le digo que ese es mi nuevo Z, ¿sí? Ese es mi nuevo cero en Z. Voy a abrir el archivo de corte, se llama corte, pues abrir, y miren, ese es el archivo de corte, ¿cierto? Que básicamente lo que va a hacer es es pasar varias veces, pues, es ir bajando de a 5 milímetros como habíamos creado, ¿cierto? Pues ahí está. Entonces, una vez tengo pues mi cero en Z, quito las ondas, ¿cierto? Las voy a retirar, muy importante siempre retirarlas, ¿sí? Voy a abrir el mapa de alturas, se llama mi mapa, abrir, le digo que lo use, listo, y ya puedo enviar el trabajo, ¿cierto? Otra vez, siempre les he repetido esto muchas veces, pero es muy importante, ¿no? Eh, recomendaciones de seguridad. Eh, Fíjense cuando antes de enviar el trabajo, antes de enviar el corte, que no haya ondas, no haya nada que interfiriendo el giro ni estorbando pues el movimiento de la máquina cuando corre. ¿Listo? Entonces ahí le voy a dar enviar y él va a empezar entonces a hacer el corte. Este corte se demora aproximadamente 6 minutos y 16 segundos. Recuerden que es un estimado. ¿Listo? Ahí va. Voy a pausar en este momento la grabación y volvemos cuando ya esté a punto de terminar. Bueno, como pueden ver, el corte pues está a punto de terminar, ¿sí? Les voy a compartir por acá para que vamos avanzando. Y ahí está que termina pues el trabajo.
Miren que en este caso se va a demorar casi los 6 minutos 16, ¿cierto? Demoró 6:20. Listo. Ahí terminamos pues el trabajo y ¿qué restaría en este caso? Ya no necesitamos pues hacer ningún otro proceso, ya hicimos eh, los huecos, hicimos el grabado, los huecos y el corte. Entonces, ya en este momento la baquelita está lista, ¿sí? Ahí ya se podría pues retirar o si tiene pestañas, romper las pestañitas y retirarlo. Y en caso de que quede alguna especie miren que ahí ya está casi suelto, en caso de que quede alguna como malla o quede como la superficie no quede lisa, se podría perfeccionar esta baquelita con una lija, ¿cierto? Digamos, de calibre alto, por ahí de calibre 1000 aproximadamente, se le da una lijada y después una limpieza pues con un cepillo para que bote pues todo el polvo y quedaría como revisarla con un multímetro para ver que las pistas, los pads y en general pues todo funcione como nosotros lo diseñamos. Listo, esto era lo que les quería mostrar pues sobre el manejo de esta máquina CNC, la 3020 Plus, ¿sí? Y usando el software Canvas. Listo, gracias por su atención, que estén bien.